Om Swastiastu. Saking nugrahan Betara Inggih, pidaging nawegang titiang majeng ring Ida Dane para pamiarsa sareng sami, menawita sangkaning wara nugrahan Ida Betara Betari sareng sami. Titiang pangkah nyurat aji. Wiakti sangkaning pangkah, wiakti manah titiang, rikanjekan titiang nyurat, maka daging tatwa puniki wantah marupa kaguritan. Watu gunung kanggen gita. Inggihan murdaning wiracarita sane jagi atur uningayang titiang wantah mamurda Watu Gunung. Mangda wenten anggen sundih. Puniki makaunteng tatujon titiang, boya wenten tios, mangda wenten anggen titiang sundih ritatkala titiang ngamargiang daging-daging tatwa puniki. Sarwi nyalimuran ati. Sane kaping kalih wantah kanggen titiang panglipur kayun ritatkalaning titiang manggih sane kabaos kasungsutan. Solah arja ne katiru. Inggihan manah titiang boya wenten tios, mangda sida gumanti sakadi sesolahan arja punika sane gumanti tiru titiang. Suka duka jag matembang. Inggihan parilaksanan yatya parisolah sangkaning arja punika yadian suka. Sepet sami dados tatembangan sané kalampahang. Katuring pamiarsa sami. Gumanti pacang katur ring para pamiarsa sareng sami, sapunika taler sami titiang ngaturang ayah majeng ring Ida Betara Betari sané katuran puja wali. Kirang langkung ledang ugi ngampurayang. Sakéwanten menawi kirang langkung unjuk lungsur sané atur uningayang titiang majeng ring Ida dané para pamiarsa sareng sami. Titiang gumanti nglungsur agung rena sinampura.